Jilata kullakanaka, suma qhantatipana, suma willtapana, taqpacha munasiña chuymampiw arunt'anipxarasma TV Perú ukampirusa Nacional Aruskipaña uta tuqinakata. Kullaka Zaira Choque juparusa arunt'apxarakiñäni. Kunjakisa kullaka, suma qhantatipana. Imaynalla, allin p'unchaw, jilata Walter, allin p'unchaw, jatun wayna sipaskuna, kuraj tayta mamanchiskunapis, q'aja wayna sipasakuna, imaynalla kunan pacha paqaripikachanchis, allillanchu, allillanchu, imaynalla ayllunchiskuna, allillantachu inti taytanchispas k'ancharishan, llanllarishan, ichapas para pararikushan wakin llaqtakunanchis puqutura chay. Kunan martes p'unchaw, 27 p'unchaw diciembre killapi, kamisaraki jilata Walter Escobar. 27 qullanakaw saraqpayxaraki, askikistwa kullaka Zaira Choque sasina sapxañäni, kunjakis jaqhat'asipxarakta murat jilat kullakanaka, pampa ayllu chiqaw jilanakana kunjaskisa, kunjaskisa, uraqinaka, kunjaskisa, yapusa, ampi llakisiñakiw janicha, yaqhap chiqaw jilanakar janikiw jalluxa ch'amampi purintiti, yaqhap chiqaw jilanakar japurt'askarakiw sasinwa yatiyanipxaraki. Ch'amampi nayraqataru sarant'asipkakiñäni jilat kullakanaka, ch'amt'aysipkakiñäni, kunjpachsa sasina sapxañäni kullaka. Ajinapunitaq turachaykuna, yachaykuna, chiqa kallpallawanpuni imaymana llank'ayninchiskunataqa qhispiykuchisunchis, ama phiñakuspalla, chakranchiskunapis munallataya puriykuchun, llaqtanchiskunapis, uywanchiskunapis mirarichun, turachay. Q'alachaykunata mink'arikuspa ña qallarina chaqachun. Ukhamaw jilat kullakanaka. Nayraqatxa jiwasaraka wakichäwimpi qallantapxañäni, akankiwa p'iqinchäwinakapa. PNP generalanakaruwa katurapxaraki. Arumanakaxa wasitatwa avionanakaxa jalaqapxarakini uka irnaqawinakampiwa wasitatwa qalltayapxaraki. Estados Unidos suyu chiqansti jilat kullakanaka, wali thayapuniwa, thayampixa markachirinakaxa sintpunwa t'aqhist'apxaraki. Murat jilat kullakanaka, yatiyawinakampi qalltapxañäni Policía Nacional pallapallanakaxa kimsa generales sata jupanakaruw katurapxarakitayna. Qullqi chillantawinakaw utjarakisapana, grado sata ukanakana jitxatapxañapatakixa. Walja sullka sujetanakanwa aka thaqhakipawinaka irnaqawinakaxa utjawarakitayna. Kunjamapunisa akankiwa uka yatiyawixa. Mä rukamp amparar ucht'ata uka kikparaki walja policianakamp uñjata. Ukhamawa taypi comisaría Tacna markatsti apsupxarakina general Manuel Jesús Rivera López juparuxa. Akïristi macrorregión policial Tacna uka kikparaki Moquegua uka chiqan p'iqt'irirakïtaynawa. Jupawa ascensos policiales irnaqirinaka jitxatatapana juchanchatarakispa, kunjamati 20,000 dólares ukha qullqiw churarakispana general ukhama utjatañatakixa. Akham irnaqawinakasti Tumbes sullka suyunsti lurapxarakïnwa, uka chiqansti general Nicasio Zapata Suclupe jupan irnaqañapawjawa thaqsupxarakïna, khaysa región policial uka chiqawjana. Zapata juparusti Lima markanwa katuntapxarakïna, kunjamat jupasti uka markanwa jaqhatasiraki noviembre phaxsi tukusiwitpacha usutätapatxa. Kimsayri general katuntatasti Luis Enrique Legua Egocheaga juparakiwa, jupasti Frente Policial Braem uka chiqan p'iqt'irirakïtaynawa. Ukxarusti mayor suboficial policía taypitha uka kikparaki Oscar Monge Macarlupo jupa jaqimpiruwa katuntapxarakitayna, aka qhipayrirusti Lima markanarakiwa katuntapxatayna Cedros de Villa Chorrillos uka chiqana utapawjana. Yaqha chiqawjanaraki aka Lima markanaraki, policianakasti San Miguel uka jisk'a markamas puripxarakïnwa, ukhamatha nayra comandante general policía taypitha Javier Gallardo Mendoza juparu yatxataskakiñataki. Ukañkamasti Lambayeque sullka suyunsti nayra Lambayeque policianakan p'iqt'aripa Max García Esquivel kawkhanti jist'antataki ukawjawa thaqsupxarakïna, ukatsti kawkhaw utanti warmipax sarnaqki khaysa Santa Victoria uka chiqawjarusa puripxarakïnwa. Anchitasti García Esquivel jupasti 18 phaxsinakawa Mutuñ utaruw jist'antataskaraki qullqinaka mayitapatha discotecan empresarionakaru. Ukatsti Piura sullka suyunsti p'iqt'irinakasti general Edward Espinosa López jupan utapawa thaqsupxarakïna, jupasti macrorregión ukan p'iqt'irirakïtaynawa. Cusco uka chiqansti ukhamkikparakiwa thaqsuwinakasti lurapxarakïna, General Pedro Villanueva jupan utapaw thaqsupxarakïna, ukasti Wanchaq jisk'a markawjanw jaqhatasiraki. Ukakikparaki thaqsuwinakasti lurapxarakïnwa policianakan p'iqt'iripana irnaqañapawjana. Ña ukhamkikparakiwa Ucayali sullka suyunsti utjarakïna, kawkhantï irnaqki General Enrique Huaycochea Chunga, ukawjasti thaqsupxarakïnwa, jupasti policianakana jiliri p'iqt'irirakiwa, 13 macrorregión policial uka taypina. Ukhama jichhasti, akiri suxta jaqinakasti, 10 urunakatakiwa katuntatarakïnixa. 26 urunaka saraqkipana akiri jallu qallta phaxsinsti, Fiscalía Anticorrupción jucha arktirinakampi. Ukampirusa, Diviac taypina irnaqiri pallapallanakampiwa qhantatiruwa. Surco sullka markawjitanxa, Walter Ayala, nayra ministro de Defensa p'iqt'irina utapwa thaqsupxarakïna. Kipka sullka markawjitanwa, Manuel Rivera thakiwjitana. Edificio Altos utawjitanxa nayriri piso sata ukawjitanxa mä oficina sataw ukaw utjarakitayna uksa thaqsupxarakitaynaw. Ayala González jupasti janiwa nayaxa kuna juchaniktsa. Ukatxa kunjamaruti lurt'atañapaxa ukhamaruxa janiwa lurapkitix, janiw yäqt'atäkitix. Nayaruxa katsa katuntapxakitaspaw, sasinwa sarakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Gobierno p'iqinchäwi tuqitxa jilat kullakanaka jichha willkurutwa, wasitatwa, Kepashiato, planta de gas natural sata ukawjitxa katxapxaraki. Qusqu sullka suyujitanwa jaqhatasixa. 12 urunakwa ch'axwa sayt'asirinakawampi ukawjitanxa jaqhatasipxarakïna. Ministro de Defensa p'iqt'iristi, balanakampi usuchkatanakaxa janiwa utjkiti, sasinwa saraki. Yaqhip jaqinakast pantjasiwsin, jan chiqap yatiyäwinakaw yatiyapxarakitaynax, markachirinakar t'aqhisiyañataki. Ukax janiw chiqapäkarakiti, janiw nayax jamasatkix, ukhamanakax arskarakstix, balampi usuchjatäpxix sasin, markachirinakar t'aqhisiyañatakix. Ministro de Defensa, Jorge Chávez, jupasti qhanañcharakiwa, janiwa balamp usuchjatanakax utjkit sasina, patakatsa jila jaqinakaru arksuwitxa. Kunjamat jupanakasti, 13 uru diciembre phaxsitpacha, planta compresora de gas natural uka chiqawjaru mantapxarakitayna, khaysa Kepashiato, Cusco sullka suyuna Convención markawjana. Aski uñakipañaw wakisirakitaynax, ukhamatapats cirugía ukanakas lurapxarakpachäniw, mä chispa ukampiw jan walt'ataxa qhatasirakitaynax, ukast janiw chiqapax apnaqkarakispänti, ukatst policianak, jupanakatix balanakamp jisk'achapxaspan ukapachanst, usuchjatanak jiwatanakas utjarakispänwa. Ministerio de Salud uka taypitsti qhanañchanipxarakiwa, paninisti inapach usuchjatakïtaynaw sasina, akham arksuwinak utjatapatxa. Ukatsti Cusco sullka suy p'iqt'iri, Jean Paul Benavente jupasti qhanañchanirakiwa, kimsar usuchjatasti utjarakiw sasina. Qhipa yatiyäwinst qhanañchañarakiw, mayni jaqist bomba lacrimógena ukampi llapjataw, janchipanx jan askin jaqhatasirakix. Benavente jupasti saskakiwa, p'iqt'irinaka policianakasti chiqaparuw irnaqasipkarakix sasina, ukhamatxa arksuwinakana, janisinti usuchjäwinakasa utjatapatxa. Ukatsti jawst'ayarakiwa aruskipäwinak utjañapataki, ukhamat akham ch'axwäwinaka, usuchjäwinakasa jan utjañapataki. Irnaqirinakampi, auto apnaqirinakampi, yapumpi irnaqirinakampi ukakikparaki, yaqhanakampis, jupanakampiw aruskipañax thaqañarakix, ukatst gobierno uka taypitst janiw ukanakax lurkarakitix. Ukañkamasti, Mindef uka taypin p'iqt'iristi jawst'ayarakiwa, aruskipäwinakax utjpan sasina, jichha gobierno mantirimpi, ukhamatxa unxtawinaka, ch'axwawinakasa jan utjañapataki. Arequipa sullka suyujitaru jichhaxa purintapxañäni. Alfredo Rodríguez Ballón. Kipka aeropuerto chiqawjitanxa, wasitatwa jichhaxa arumanakaxa irnaqañxa qalltapxaraki. Pä semana pachanakawa arumanakaxa janiwa irnaqapxanätixa, sayt'ayatäxänwa. Ch'axwa sayt'asiwinaka utjawitwa, jan askinakawa utjawarakitayna. Paqallqu aruma 45 k'atanakaruwa nayrini avionawa jananuqt'xarakïna. Lima markatwa sarawarakitayna. Q'alpachanisti kimsa kutwa Lima markatxa Arequipa markaruxa sarawapxatayna, ukatsa kut'anipxarakitaynawa. Ukchinkamaxa concesionaria Aeropuertos Andinos del Perú uka tuqitpachxa ampi jichhaxa arumaraka khus irnaqapxañapatakisti kimsa phaxsinakwa askichapxarakpachanixa, ña uka pachanakanwa tukt'ayatäxpachanixa sasinwa yatiyanipxaraki. Perú markasaruxa jichha maranxa, jilat kullakanaka, 2000 ukhama pisikwa turista markachirinakaruxa katuqapxarakitayna sasinwa ministro de Comercio Exterior y Turismo, Luis Elguero, jupawa ukhamxa yatiyaniraki, amuyt'aniraki. Yatxatapxañäni. Jichha mara tukusiwitakisti Perú suyusti amuyasxarakïnwa 4000 turista jaqinakaru katuqañataki, kunjamati 2019 maran katuqapkäna ukhamkikparaki, janir ñanqhuspachar mantapkätana ukapachana. Jichha maran, nayraqat maran, kuna amtäwinakas inuqatäxarakïnwa, ukat apnaqäwinak katuqäwinakas khusäskarakïnwa, ukat jan askinak utjatapatst jichhax, ña 2000 ukhanakarukiw puripxaraktx. Jan ukatsti, política irnaqäwinaka, ukakikparaki unxtawinaka sayt'äwinak utjatapatsti, uka chiqan irnaqäwinakasti janiwa khusäxarakïnti. Aka suyus tuqit, anqa suyuxat, cancillerías uka taypinakat, suyusax janiw khusankit sapxan ukapachansti, aka suyusanx kunayman jan walt'äwinakampiw uñjasiraksnax. Ministro Comercio Exterior y Turismo jupatakisti, markachirinakana mayt'äwinakapasti khusäskiw sarakiwa, jan ukatsti, aka suyusti jan askinwa jaqhatasxaraki ukhamanak utjatapatxa. Nanakax lurapxaraktu akïri qullqinak atipt'asiñataki, jit'ayaskakiñataki, ukhamat sullka suyüjanakana, markawjanakana, caja qullqi imañanakaw atipt'äwir mantapxañapataki. Ukhamätapatsti, kunaymana yanapt'äwinakasa ucharakiniwa turismo nayraqataru sartayaskakiñataki. Akïrinakast política uka taypit amuyäwinakarakiw, ukatst kunayman amtäwinak, irnaqäwinak, México suyumpist aski ch'amanchatarakiw, ukhamätapatst khitinakat uka chiqanakar aljapki jupanakast khuspach aljasipkakispaw, ukats alasipkakispaw. Ukatsti, anqa suyüjanakatsti, Elguero jupasti qhanañcharakiwa, México suyumpi irnaqäwinakasti janiwa jan askinakarusti purkarakinit sasina diplomáticas uka mayt'äwinakatsa. Ukhamätapatsti, Comercio Exterior y Turismo uka taypin p'iqtaristi arxatarakiwa, Perú suyuna mallku mantiristi khuspacha irtañapaw sasina, janit ukhamäkan ukapachansti, kunaymana aljäwinaka irnaqäwinaka anqa suyunakampisti jan askiruw purirakispa. SENAMHI uta tuqitxa, jichhüru 27, ukampirusa arumanthi miércoles 28 urunaka saraqkipana, akiri jalluqanta phaxsinsti, Arequipa, Ica, Moquegua, ukampirusa Tacna sullka suyunaka, Larama quta Qawaya Ch'alla uraqi chiqawjitanakanxa thayawa walja thayt'ani sasinwa yatiyanipxaraki. Ica sullka suyu chiqawjitansti 34 kilómetros sata ukhamwa mä pachanxa thayaxa thayt'arakini sararakini. Ukchinkamaxa mayniri sullka suyu chiqawjitanakanxa 33 kilómetros sata ukhamarakanwa thayaxa mä pachanxa thayt'arakini. Akhama thaya thayt'äwitxa jiwq'i ch'amakasa utjakispawa, ukampirusa kipka sulla jallusa purt'akispawa, sasinwa yatiyanipxaraki. Ucayali chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni. Federico Basadre awtu thakiwjitaruxa qaqanakampi qalanakampi ñiq'impiwa jaljatarakitayna, jark'antataw jaqhatasiraki. Ukchinkamaxa Huancayo markanxa chhijchhiwa ch'amampi purintarakitayna, thakiwjitanakanxa inaw makipunïnawa. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Akham jan khust'äwinakasti uñjaskarakitayn 436, ukatsti 452 kilometrojana. Federico Basadre awtu thakiwjata Ucayali markawjitana. Uma lluqmasti ch'amampi sartarakisapan, ukat uka chiqansti awtunakax janikiw jasa t'ijtxapxarakitaynti. Alwa chiqarjamaw utjarakitayna ukhamas walja qalanak, ukhamas jurpi aptarakitayna. Ukhamanakasti utjkarakitayn pacha mayjt'äwinakampi wakt'askipana. Ukhamas suñtapxarakïn ukham kikipanakasti yaqha sullka suyunakansa utjaspawa sasina. Transportes y Comunicaciones Ministerio taypitpachti Twitter taypit yatiyäwinakampi wakt'asipxäna. Uka chiqan inampi irnaqt'äwinakampi phuqhapxarakitayna. Autonakas sartxapxañapataki amuyt'askarakitayna. Ukchinkam Huancayo markansti chhijchhiw wali chhijchhintarakitayna. Markachirinakasti jank'akiw khusaw jitanakarus uñjt'asipxarakitayna. Chhiji purintipan uka chiqansti walja uma sarañawjanakawa jilarata jaqjataskarakitayna. Auto q'iwirinakasti sumañatak autonaksa apt'apxarakitayna jani chhijinaka utjañapatakisa. Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología, SENAMHI taypitpachti yatiyasipxarakïnwa. 27 urunakjamaw diciembre phaxsita uñtapxäna. Majukha chhijinakampi jallünakampi suniwjitana wakt'askarakispa. Ukhamakipan markachirinakarustti mayt'apxarakïn ukanak tuqitsa uñanuqapxañapa. Perú markasata jalt'awapxañäni, Estados Unidos suyu chiqaru jalanawt'apxañäni jilat kullakanaka. Walja urunakaxiwa aka chiqawjitanxa walpun wathayaxa markachirinakaruxa jasut'iraki. 47 markachirinakawa jiwxapxarakitayna. P'iqt'irinakasti la tormenta del siglo ukhama sinti thayapuniw ampi aka maranakanxa jichha kutimpunwa akhamax sasinwa sapxaraki, ukhamapuniti k'arikicha yatxatapxañäni. Niya 47 jichha qhipa urunakansti jiwarapxarakitayna Estados Unidos chiqawjitana. Elliot pacha mayjt'äwimpiwa jani khust'apkarakitaynti. Llit'is llit'intkarakitayn ukat uka chiqansti thayas jiwakpunwa thuqtarakitayna. Jan khust'atanaka jiwatanaksti autop manqhan jakipxarakitayna. Yaqhipanakasti lluqutwa jani khust'apkaraksapanti. Ukat uka chiqawjitansti 100twa jithiqkarakitayna. Niya 45 maranakarjamaw pacha mayjt'äwinakasti utjaskakirakitayna. Mä luqats chikanimpi llit'isti llit'intkaraksapana. Ukhamas martes urukamaw ukhamanakampi wakt'askani sasin uñtapxäna. Inti jalan tuqin Nueva York chiqawjitan Canadamp qurpawjitana. Jichha qhipa semanan Navidad phunchhäwis amtaskana ukat uka chiqana janikiwa unxtatäkaraksapanti. Ukham kikparaki pacha mayjt'äwinak utjipansti 25niwa. Jani khust'apkaraksapanti. Jiwata uñjasipxarakitayna. Utanakampi ukham kikparaki auto thakinakas llit'impi wakt'atäkipana. Uka chiqan inampiwa p'iqt'irinakasti irnaqt'añampi chikt'apxatayna. Nueva York p'iqt'iripa Kathy Hochul arxatankarakïnwa kunjamati llit'impi wakt'askarakitayna uka chiqana. Akham pacha mayjt'äwinak utjipansti jan tukuyatjama uñtkäna. Joe Biden p'iqt'iripasti amuyt'askarakitayn ukham pacha mayjt'äwinak utjipana yanapt'äwinakampi chikt'askañapa. Sinti thayakipan kawknamati auto jariñataki apantaskarakitayna. Uka chiqans inakpuni thaykatkarakitayna Lakeway chiqawjitana Texas markana. Pacha mayjt'äwinak utjkipan Florida wat'añ tuqinsti musphata jaqjatasipxarakitayna. Uka chiqan walja jararankhunakaw qhuruntayata uñjaskaraksapana. Khitinakati uywanak tuqitsti yatxatapkarakitayna jupanakasti markachirinakaru mayt'apxarakitaynwa. Jani uywanaksti jaktayañataki, uta chiqanakaru apapxañapa. Jichha lunes urun niya 3500 jaltawinakaw uka markansti acht'askarakitayna. Suyapxarakitayn jutiri urunakan pacha tuqita khusktasiñapa. Perú suyusaru wasitata jichhaxa kut'anipxañäni, Puno sullkasuyujitaru jalanuqt'apxañäni. Akini sullkasuyu gobierno regional p'iqinchäwitxa, 56 kilómetros auto thakinakwa lurañxa tukt'ayxapxarakitayna. Desvío Vilquechico Cojata Sina Yanahuaya, subtramo 2 y 3 sata auto thakiwjitawa aka suma lurt'äwixa tukt'ayatäxaraki. Sandia ukampirusa San Antonio de Putina provincianaka sum jakisiñatakiwa akhamxa auto llusk'atakxa lurt'ayapxarakitayna. P'iqillanakampi ukampirusa markachirinakampixa gobierno regional p'iqinchäwitxa akhama irnaqäwinakxa lurt'ayapxapuniñapaw, ukaxa askiwa sasinwa amuyt'apxarakïna. Gobierno p'iqinchäwi tuqitxa kawkchhapi markachirinakati ch'axwa sayt'asiwinakana jichha phaxsinxa jiwataxa uñjasiwapxixa jupanakaruwa yanapt'atani sasinwa saripxaraki. Ministro de Justicia p'iqt'iristi jichhüruwa Comisión Multisectorial Evaluadora sata ukaxa utanuqt'ayatani sasinsa sarakiwa. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Gobierno uka taypitsti qullqi yanapawinakaw churarakini kawkïr jaqinakati diciembre phaxsina sayt'awinakan jiwapkäna jupan wila masinakaparu. Ministro de Justicia José Tello jupasti qhanañcharakiwa akiri yanapawinakampisti kawkïri ust'at wila masinakati jan askinkapki jupanakaru yanapt'apxanix sasina. Estado taypit uka kikparaki markachirinakjamasti akham jan askinakatsti janiw jan yäqkaraksnatix. Ukatsti yanapawimpi phuqañatakisti Ejecutivo uka taypitsti mä comisión multisectorial ukaw inuqañaparaki, uka taypinsti walja ministerios uka taypitwa chikanchatäñaparakixa, PCM, Justicia, Educación, uka kikparaki Agricultura uka taypinakatja. Ukatsti markachirinakatja sayt'asirinaka, Coordinadora Nacional de Derechos Humanos, uka kikparaki jiwatana wila masinakapasa ukankapxarakiñapawa. Ukat jichhasti markachirinakaru ajllañarakïtanxa. Ukat akhamanakatsti lup'ikipañaw wakisirakix, uka kikparaki kunanakatix lurañäkan ukanakatakis amtäwinakas uchañarakiw, uka kikparaki chiqap amtäwinakaw utjañaparakix, ukats khitinakarutix yanapañäkix jupanakarukiw yanapasirakinix. Yaqha pachansti Tello jupasti arxatarakïnwa chhijllawinaka nayrt'ayatäspa ukanak tuqitja. 2024 marana lurasispa uka pachansti kuna amtäwinakati chhijllawinakatak utjki ukanakasti askichatäspaw sarakiwa. Janiw mayt'k'araksnatix chhijllawinak kuna mayt'awinakas k'atak lurasiñapax, ukatakix pachaw utjañaparakix enero phaxsin lup'ikipt'araksnax. Ukats nayraqat jaquwinakas katuqañax wakisirakiw reformas constitucionales ukanak lurasiñapatakix. Uka kikparaki sarakiwa legislativo jupanakampiw irnaqax sasina, ukhamat kuna políticas kamachinakat mayjt'ayañ wakiski ukanaka mayjt'ayañataki. Ñanqha usu utjawitwa qhan qhananxa jil jilanxa jilat kullakanaka teletrabajo sat ukaw uñstawaraki. Ukatxa jichhaxa gobierno p'iqinchäwi tuqitxa decreto de urgencia sata ukwa inuqañapa jan ch'usank'añapatakixa, kunjämati jutiri 2023 marana chinuqa phaxsinxa nayrüru urunxa uka kamachix janiw utjaspatix ch'usaqaspawampi sasinwa Ricardo Herrera, kipka irnaqawinakata aski yatxatata arxatiriw ukhamxa amuyt'aniraki. Yatxatapxañäni. Amuyt'apxañapatakiw uñt'apxarakitayna teletrabajo proyecto de ley tuqita. Uka taypitpachti uñanqaskarakispaw kuna pachans utatpachti irnaqaskarakispa. Ukham kikparaki kuna pachansa irnaqawi kikparusti saraskarakispa. Kuna amtanakampiti phuqhaskarakispa ukanakasti irnaqiri contratonakaparu luqaskarakispa. Ukhamas amuyt'askarakitayn lordosis cervical ukatsti escoliosis ukaninakata. Khusa utt'asiñäni khusa mesanakan ukaniñaparakiw, ukats pantalla qillqañanakawjans nayranak jan qarjayañatakis utjañaparakiw. Kankañanakasti khuska khuskakarakispaw utatpacha irnaqirinakatakis ukham kikparakiwa irnaqawiru saririnakatakisa. Ukham kikparaki uka taypitpachti amuyt'askarakitaynwa khitinakati irnaqayapkarakini. Jupanakasti yäqapxarakiñapaw 12 pachanak. Jani irnaqapxañapataki jornalana. Kuna yänakampiti irnaqiristi wakt'ankarakini llikanakampi k'anchawinakampi. Ukat ukanaksa yäqapxarakiñapa. Natakix aruskipañax wakisirakiw irnaqirinakarux kunanakatix lurmsañak ukas, ukats jan lurmsañak ukanak tuqit. Ukats qullqinakas churañarakispaw kuna equipo sat ukanakat apnaqkan utanakapanx irnaqañatak ukanak tuqit. Ricardo Herrera arxatiristi arxatankarakinwa kamachinakata. Pachanak machaq kamachi inuqasiñapatakist saraqxarakiw, 9 uru diciembre phaxsin tukusxarakinx. Ukat jichha mara tukusiwin utat irnaqañax tukusxarakinix. Ukat inajay pachanakas utjaskarakchinix yaqha kamachinak inuqañatak. Ukhamat 1 uru ener phaxsitak utatpach irnaqañatak kamachinak utjañapatak. Aka kamachinak phuqhaskañapatakisti wakiskarakitaynwa reglamentosti uñt'ayaskañapa. Ukhamat empresanakasti 60 urunakana kamachinaka phuqhapxañapataki. Janitix ukanakax luraskan uka pachanst kamachinakas ch'usjamäxarakiniw, ukat utatpach irnaqirinakatakist janiw kamachinakax utjxarakinit, uka kikparak empresanakatakis irnaqirinakap utjañapatakix, ukham yanapt'añatakix kamachinakax janiw utjxanitix. Khitinakatï amuyt'äwinakapsti purt'ayaña munapxarakispa, jnaupas@trabajo.gob.pe uñt'ayanipxäna. Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka tuqitwa yanapt'apxataynaxa 91000 jila markachirinaka ayllu pampa chiqawjitanakana jichha marana internet ukanipxañapatakixa. May internet katuqt'asinxa, escolares ukampirusa superiores sata yatiqirinakaxa walikuswa tareanakap lurapxatayna. Capacitaciones yatichäwinakas utjarakitaynaw. Trámites virtuales sat uka luqäwinakas utjarakitaynaw. Ayacucho, Apurímac, Cusco, Lambayeque, ukampirusa Lima provincias chiqawjitanakanwa akhamxa yanapt'apxarakitayna. Ñanqha usuxa q'alpunwa, pä maranak jilpunwa sayt'awarakix jilat kullakanakampi. Ukatwa jichhaxa Negrería, ukampirusa Palla Tomasina uka phunchhäwa uruqt'ayapxarakini Tomás sullka marka chiqawjitana. Akiristi Lima sullka suyu suni patxa chiqawjitanwa jaqhat'asiraki, kunjamas akiri yatiyäwisti yatxatapxañäni. Aka phunchhäwisti wali uñt'atäkarakitayna, ukatsti nayra maranakatpach phuqt'askarakitayna Navidad pachana Lima suniwjitana. Niya pä maranakaw thuqt'äwinakampi janiw wakt'apkarakitaynt, aka COVID-19 ñanqha us sartipana acht'atäkarakitaynwa. Ukat Jesús yuriwip amtaskipan Negrito thuqt'äwimpi ukhamas Palla Tomasinampi chikancht'asxapxarakitayna. Niya 100 maranakatpach Tomás Villan akham thuqt'äwinak apapxaraksapana. Aka phunchhäw yapaskipan walja markachirinaka purt'apxarakitayna ukhamas markat marka saririnakampi. Tomás jisk'a markan jichha pachanakansti walja wilamasinaka purt'añsti yatipxarakitayna. Uñt'atanakampi yaqhipanakax yaqha provincia chiqanakansa utjapkarakitayna. Ukat jupanakasti purt'apxarakitayna ukhamas anqa markatpachsa. Negritos thuqt'irinakasti cotillonakani thuqt'asipxäna ukhamas sombreronakani. Ukat warminakasti pallat thuqt'apxarakina asusananaka apt'ata. Ukhamkikparakiw kunayman sami polleranakani. Ukat aka thuqt'äwisti bandampi chikancht'atäkarakinwa. Aka thuqt'asiwinakasti jaya maranakatpach thuqt'askarakitayna ukat uka taypitsti jakañanakapa sartañanakapa. Kunjamakiti ukanaka uñt'ayapxaraki. Ukhamkikparaki uka chiqansti janiw thuqt'aw mayampiki chikancht'asipkarakitaynti. Ukhamkikparaki manq't'añanakapsa uñt'ayapxarakina Tomasina chiqana. Aka apäwinaksti mayordomonakaw ch'amanchapkarakitayna ukat akham thuqt'äwinakampi chikt'asipkarakitayna. Sartayasipkakirakitayna, phuqhatäkarakitayna. Uka suma thuqt'äwix jilat kullakanaka khusawa. Ukampiwa tukt'ayataxi jiwasanaka wakichäwixa jichha qhantatina. Akan qhiwa sayra choque ukampirusa ñuqanchis wakichäwi.